مساء الخير عليكم. أزول فلاوي، السلام عليكم. مرحبا بكم إلى هذه الندوة رقم 43 من ندوات ملتقى الأنوار الفكري الحر. في هذا اللقاء حبينا نسبقوا شوية لمناسبة 8 مارس، لأن من 8 مارس كل الناس وكل العالم ينظم فيه لقاءات إلى آخره. حبينا نسبقوا شوية هذه المناسبة وبتنظيم هذا اللقاء مع كان يفترض أنه يحضروا 3 محاضرات، ولكن السيدة سمية صالحي اعتذرت لأسباب خاصة بها، يعني عندها مشغولة، يعني عندها لقاءات خاصة يعني بنشاطها فاعتذرت. إذن ممكن نستضيفها في فرصة واحدة أخرى. واليوم نسعد ونتشرف باستضافة السيدة نفيسة الأحرش والسيدة دليلة إعمران. إذا نقدمهم، يعني ما راحش نقدم تقديم تفصيلي لأنه باش نقدم كل السي في تاعهم راح يشد لي وقت طويل، ولكن نمد فكرة عامة. وهما على كل حال شخصيتان معروفتان يعني في الساحة الجزائرية. والسيدة نفيسة إعلامية، نقدر نقول مخضرمة يعني إعلامية، عندها مسار طويل، يعني مسار طويل في الإعلام، وبالخصوص الإعلام مش عارف اللي صح هذا التعبير، الإعلام النسائي هكذا أو النسوي، يقولوا النسوي. أوكي صح، أنا ما في مصطلحات شوية أو النسوي كما أو النسوي. أوكي النسوي. إذن هي عندها تجربة كما قلت في الإعلام طويلة، وأيضا أكثر من هذا أنها ناشطة أيضا ذات تجربة معتبرة وكبيرة في المجال النشاط النسوي، يعني لاكسيون فيمينيست. وهي أيضا رئيسة جمعية المرأة في اتصال، لاسوسياسيون فام اون كومونيكاسيون، اللي هي أيضا موجودة منذ 95. دونك سي ديجا ان غران باركور. وهذه الجمعية أيضا عندها إذاعة، هي إذاعة صوت المرأة، إذاعة صوت المرأة. وأيضا نفيسة الأحرش عندها كتابات، ما راحش نقدم كل ما كتبت. هي طبعا عندها كثير من الكتابات منشورة في الإعلام، لكن نذكر فقط كتابين، وهي يتحضر في كتاب ثالث. إذن عندها كتابات امرأة عايشت الأزمة، والأزمة المقصود بها التسعينيات طبعا. وعندها كتاب عنده علاقة بالأنثروبولوجيا، يعني تطور لباس المرأة الجزائرية، دراسة تاريخية. إذن هذا بالنسبة للسيدة نفيسة الأحرش. والضيفة الثانية واللي هي دليلة إعمران. إعمارن. جمال، دونك جمال أنا نعرف إعمارن. أوكي. سيت اون سوسيولوج، يعني عالم اجتماع، هي تخصصها علم الاجتماع، وهي أيضا عندها العديد من الكتابات، الكثير من المقالات المنشورة والكتب المنشورة. راح نذكر فقط 3 أو 4 عناوين. Donc la violence conjugale, elle écrit en français bien sûr, il y a les mais les livres sont traduits en arabe. Elles sont traduites. C'est des livres collectifs donc ils sont traduits. D'accord. Alors la violence conjugale, la violence contre les mères et les enfants, le guide contre les violences sexuelles faites aux enfants, et des articles, de nombreux articles dans la presse et dans la revue, et notamment dans la revue نقد، مجلة نقد اللي مشهورة، مجلة أكاديمية محكمة ويشرف عليها دحو جربال، فوالا الباحث المشهور معروف دحو جربال. إذن وإضافة إلى هذا أنه دليلة إعمارن هي منسقة شبكة وسيلة اللي تهتم وتعمل في مجال مكافحة أو التوعية بالعنف الممارس ضد النساء والأطفال. دونك هي منسقة شبكة وسيلة، وشبكة وسيلة موجودة existe depuis 2000، دونك منذ سنة 2000. فوالا أنا أظن هذا الآن هما يعني المطلوب الآن. احنا استضفنا الضيفتين باش يتكلمونا على التجربة نتاعهم،
باش يتكلمون عن التجربه تاعهم. اليوم راح نديروا توازن لان نظن السيده نفسها راح تتكلم بالعربيه ومدام عمران تتكلم فرونسي، دونك يفا يافوار ان اكيليبر. خاطر حنا دائما يقولوا لنا ديروا لنا الترجمه الفوريه، وحنا ما عندناش الامكانيات تاع الجزيره والعربيه باش نديروا الترجمه الفوريه. مي حنا يعني ما عندناش، حنا المفروض كجزائريين ما عندناش مشكل مع اللغات، يعني nous n'avons pas de problème avec les langues. إذا راح يتكلمونا على التجربة نتاعهم، كل واحدة راح تتكلم لنا على تجربتها، المسار نتاعها وتجربتها، طبعا بالتلخيص لأنه راح نعطوهم on va donner quelques 20 minutes pour chaque لكل متدخلة هكذا باش نبعد نفتحوا مجال الأسئلة والنقاش. إذا كل واحدة تتكلم على التجربة نتاعها، على المسار نتاعها، على بإيجابياته وسلبياته، وبالخصوص المشاكل والعوائق، المشاكل les problèmes c'est-à-dire qu'elles ont vécu durant leur parcours في المسار تاعهم. وبلا ما نطول نبدا بسيدة نفيسة، تفضلي. السلام عليكم. جاب الخير خلى المجال مفتوح، ومن الصعب انه الواحد يحدد المجال لانه المسيره نتاع نضالنا كنساء في مجال مختلف، يعني من قضايا المراه فيها مجالات مختلفه، معناها مجال واسع ومجال كبير تحديده من الصعب ان نحدوه في 20 مينوت، ولكن مع ذلك نحاول. نضال المرأة أنا ممكن نقول كبدايتي كتجربتي الخاصة، أنا بديته مع 91 بتأسيس مجلة أنوثة. الكل يعرف مجلة أنوثة كانت أول مجلة نسائية تصدر بالعربية وتصدر بالألوان في الجزائر. وقتها كان الكولار هذا سي كالكو شوز انكرويابل، سا فيان دو ليترونجي. المهم كانت أول تجربة بالنسبة لنا، لأنه أنا بديت بدايتي أو مسيرتي الإعلامية في مجلة الجزائرية. مجلة الجزائرية كانت مجلة تابعة للاتحاد الوطني للنساء الجزائريات، وكي تقول تابعة للاتحاد الوطني للنساء الجزائريات تابعة لحزب جبهة التحرير الوطني، وكي تقول تابعة لحزب جبهة التحرير الوطني معناه سانسونيك، معناها أنه تتكلم على اتجاه واحد في الإعلام، تتكلم على نساء معينات، ما تتكلمش على كل النساء، تتكلم على توجه فكري واحد، ما تتكلمش على كل الأفكار. وبالتالي أنا لما أسست مجلة أنوثة 91 حاولت نكسر هذا الحاجز اللي كان مفروض على النساء الأخريات، بحيث نفتح المجال لكل النساء بكل توجهاتهم، بكل أفكارهم، بكل اتجاهاتهم السياسية والفكرية. ونقدر نقول باللي كان عندها صدى كبير، ومازال حتى الناس يذكروها حتى اليوم رغم راهي موقفه. لكن جلبت لنا مثل ما كان يقول الاخ السلبيات والايجابيات، جلبت لنا كثير من السلبيات. منها اولا ما كانش عندنا امكانيات ماليه كبيره باش نقدروا نستمروا. كان عندنا كذلك تهديدات من التيارات اللي كانت متواجده في التسعينات بالقتل وبكثير من الاشياء، فقط لانها اسمها انوثه معناها عندها معنى بالنسبه لهم انحلالي، فقط لاننا نحط في الغلاف صوره امراه غير محجبه، فمعنى هذا احنا ضد الاسلام وضد كذا. وكانوا يلفوا حتى على الكيوسك اللي كانوا يبيعوا المجله، كانوا يهدوهم ما يبيعوش المجله. هذا بغض النظر عن التهديدات اللي كانت تجيني في المكتب، تليفونات، الرسائل، الكفن، غيرها وغيرها. فهذه المسيرة الإعلامية رغم كل الشجاعة اللي كنا واجهنا بها هذاك الوقت، ورغم كل يعني الاستمرارية اللي حاولنا نستمر فيها، ولكن في النهاية أثرت ماليا على المجلة، وتوقفت المجلة في 2004. توقفت عدة مرات، تتوقف وتعاود ترجع، توقف عاود، ولكن في 2004 توقفنا بخاسك نهائيا لأنه ما كانش عندنا تمويل. في نفس الوقت في 95 من منطلق هذه التهديدات ومن منطلق المعايش اللي عايشناها كان لابد من نقل النشاط إلى مجال آخر. فتأسيس جمعية كان من أجل ديجا المبدأ الأول الدفاع عن الحياة
لأنه كان المرأة مهددة بالقتل، فجمعيتنا أسست مبدئيا من أجل الدفاع عن حياة المرأة، لأنه كان من الصعب أن نتكلموا على عندنا حق في الحياة كنساء. ثم في نفس الوقت استعملنا احنا لا كوميونيكاسيون، باعتبار المؤسسات للجمعية كانوا أغلبيتهم إعلاميات، لأنه أولا حتى الولايات لأنها جمعية وطنية، حتى المكاتب الولائية كان أغلبيتهم اللي كانوا مراسلات المجلة، بالتالي أرضية المجلة هي اللي خلقت أرضية الجمعية، باعتبار أن المنتميات الكاتبات المراسلات للمجلة كانوا مهتمات كثير بالمسيرة تاعنا في الجمعية. إذا اعتمدنا علاش قلنا فاما كوميونيكاسيون أو جمعية المرأة في اتصال، على أساس استعمال لا كوميونيكاسيون، لأن فهمنا باللي النضال من غير الاتصال سواء مباشر أو الإعلامي أو الميداني أو الكتابات الإعلامية ما يمكنش يوصل لكل المجتمع، لأنهم فاهمين غلط، فاهمين كل مناضلة امرأة مناضلة هي منحرفة، هي خارجة عن المجتمع، هي خارجة عن تقاليد المجتمع. إذا لازم نكسر هذه الصورة نتاع المناضلة، كسرناها سواء من خلال المجلة أو من خلال الجمعية. إذا نضالنا مزدوج، نضال إعلامي، نضال سياسي، لأنه عندما نتكلم على جمعية نسائية معناها أنه حتى الأحزاب السياسية كانت تتندد بينا وقت، مانيش عارفة إلى الإخوة اللي موجودين والأخوات اللي موجودات يتذكروا لما طالبنا بتعديل قانون الأسرة في التسعينات، في وهو على كل حال مسيرة قانون الأسرة كانت موجودة من بداية القانون، من بداية ترسيم القانون من 84، والنساء بما فيهم المجاهدات الجمعيات النساء المناضلات السريات، وقتها ما كانش تعددية سياسية، كان نضال سري، كلهم خرجوا في مظاهرة ضد وضع قانون خاص بالأسرة. على كل حال بعد هذه المسيرة في 95 احنا درنا حملة لتعديل قانون الأسرة، لأنه ما كانش من الممكن أن يكون القانون بالشكل اللي كان موجود، وممكن حتى الآن في بعض السلبيات، ولكن على الأقل في ذلك الوقت كان أكثر سلبية. فكنا مهددات بالقتل. نذكر لكم حزب من الأحزاب هو موجود الآن على الساحة السياسية يقول هذو النساء يطالبوا بتعديل قانون الأسرة ويخرجوا في مظاهرات لابد وأن يحرقن. يعني تصور كلمة يحرقن، مش فقط تهديد بالقتل، تهديد بالحرق. فنضالنا ما كانش سهل، يعني أنك تطلب للمرأة حقوق في مجتمع ضد الحقوق أصلاً، يعني ما كانش من السهل أنه يتقبلوا التيارات سواء كانت المتطرفة أو التيارات السياسية أو حتى التيارات الوطنية. احنا شفنا في جبهة الأفلان كان رئيس حزب من أحزابها كان ضد مطالب النساء في الحقوق السياسية، رغم أن ما نروحش بعيد أكثر، احنا ما طالبناش بأكثر من المساواة الدستورية اللي نص عليها الدستور 64، ما جبناش شيء جديد، قال درتوا مساواة في الدستور، صوتوا عليه، حطيتوه، إذا نطبقوه في الميدان. هذا هو مطلبنا، ما طلبناش نجيبوا من فرنسا ولا نجيبوا من أمريكان ولا نجيبوا من الشرق ولا من الغرب، طبقوا لنا المواد اللي حطيتوها في الدستور. ومع ذلك كنا متهمات بالصالونات وبالتحالف الغربي وبالمرأة الغربية وبالمبادئ خارج الدين وخارج الوطن. معليش، كنا نقاوم وكنا نناضل. المطالب اللي كنا طالبناها احنا وكانوا الناس كلها ضدها في 2005 لما رئيس الجمهورية قال قانون الأسرة إهانة للمرأة، كل الناس كانت تطبل. وقتها هذا الكلام قلنا احنا من قبل، كل الناس ولات تطبل، حتى التيارات اللي كانت ضده ولا تطبل وتقول قانون الأسرة إهانة للمرأة ومش عارفه، وإحنا ما وصلناش ونقولوا إهانة للمرأة، قلنا تعديله. إذا هذا الأخ طلب مني السلبي والإيجابي، فأنا نتكلم على إحنا نناضل كمناضلات في الشيء الإيجابي اللي نشوفوه لمصلحة المرأة ولمصلحة المجتمع ولمصلحة نجاح هذا المجتمع، لأنه ما ممكن أنه المجتمع يتقدم ونص المرأة مشلول. المرأة أختك، مرتك، زوجتك، بنتك، مش ممكن ترضى لهذه المرأة
تبقى عاقر، كي نقولوا عاقر فكريا، عاقر انسانيا، عاقر اجتماعيا، ما عندهاش امكانيه التواصل مع الناس. حتى الدول اللي كانت ضدنا وكانت تقول الجزائر دوله منحرفه ومنفتحه وداروا لنا تقييمات وداروا لنا، الان واش راهم يديروا؟ جاو متوخرين داكور، بصح جاو عم يديروا نفس الشيء، عم يجيروا واش يقول لهم ترامب يديروا. فو لي زابلي السعوديين عم يقولوا بالشيء اللي اخيرا المراه تدخل للصطاد. احنا مازال ما عندناش المراه تدخل للصطاد جوسكا ماتنا، مالغري تو النضالات اللي درناها، المراه ما مش ما عندهاش الحق، لكن احنا ما نقدرش نروحوا للصطاد لانه ما يحميناش، مش لانه ما عندناش الحق. حقنا فضاء من مثل الفضاءات المجتمعيه الموجوده في الجزائر اللي حقنا نشارك فيها. الان المراه في الجامعات راهي اغلب من الشباب، اغلب من الشباب في الجامعات، اي اكثر نجاحات في التراتيب او الترتيبات الاولى في البكالوريا هي الفتاه. وكيف من بعد انتهت النجاحات كلها تقول لها تغلق عليها وتغمها وتقول لها اقعدي ما تقرايش وما تتحرش. نشوفوا لا تفكروا فقط في الكوطه، قضيه الكوطه. شفتوا الاحزاب واش كانت تقول قبل الكوطه، قبل ترسيم الكوطه؟ كلهم كانوا ضد، وما عندناش نساء يروحوا الكوطه، وما عندناش نساء يدخلوا الانتخابات، وما عندناش غير صوتوا على الكوطه ولات رسميا. نفس رؤساء الاحزاب اللي كانوا ضد هم رشحوا نساهم، رشحوا نعطيو نقولها بكلمه، اللي كان يقول النساء يحرقن رشح مرته في الانتخابات. اذا تناقضات مجتمعيه وفكريه، ماهيش لانه مجتمع متناقض والمجتمع ما عندوش قدره باش ينطلق ولا قدره باش يتطور، لانه الناس اللي حابه تسيروا كانت حامله فكر معين، كانت حامله تيار معين، ولكن لما وجدوا انه كلش موصد وكلش مغلق. الان على كل حال نظن باللي توضحت الامور كثير بعد ما صرا في العراق وصرا في سوريا وصرا في ليبيا، توضحت الامور اكثر. الشيء اللي كنا نقولوا احنا قبل وكنا نهدد عليه الان اصبح واضح، يعني ما كنا نكثر من هذا بزاف في الموضوع. لكن يبقى في النهايه احنا ما طلبنا او نضالنا كان من اجل اعطاء قدره او مجال للمراه لانها تمتلك قدرات، لانها تمتلك فكر، لانها انسان بالدرجه الاولى، انسان. وحقوق الانسان ما نطالبش فيها برك حقوق الانسان للرجل، والا ما اصبحنا ماهيش حقوق انسان. الديمقراطيه مش فقط للرجل، ولا مش ديمقراطيه، لان الثقافه الديمقراطيه هي المساواه، هي الحقوق، هي اعتراف بالفكر الاخر، اعتراف بالشخص الاخر، اعتراف بالتباين، اعتراف بالدين الاخر. هذه هي الديمقراطيه. انا هون با ناخذوا الديمقراطيه فقط الاحزاب والسلطه السياسيه ونخلوا الباقي، نو. ديمقراطيه ثقافه متكامله، نقبلها الكل نرميها الكل، مش فقط السلطه السياسيه. اذا المشكل هذا كان مشكل فكري بالنسبه للاحزاب السياسيه، وما زال مشكل فكري، لانه لازمهم يتكونوا فكريا، لازم لهم يتطوروا فكريا حتى يقودوا البلاد. لانه اذا كاننا نخرج من مسؤوليه سياسيه انا ضدها، نقول ماهيش ناجحه في تسيير البلاد، ونروح لحزب واحد اخر اوسخ واوعى واكثر خطر، ما خرجناش من المشكله، راح نبقاو ندوروا في المشكله. اذا كيفاش نغيروا هذه المشاكل؟ نغيروها باختيارات ناس في المستوى. الان البرلمان ولا المجالس البلديه ولا نقبلها نكرهها نتفق معها ما نتفقش معها تمثلني، يعني في البرلمان تمثلني دوليا، تمثلني محليا، تمثلني. الله لازمني على الاقل نخير فيها ناس ملاح. وكي نقول ناس ملاح ماشي قال المراه حفافه والراجل مالك، الراجل ما يعرفش يكتب يسكت عليه، والمراه اللي عندها تملك صالون دو كوافير اللي تتعاير به، هي باش ملكات وحده عندها دبلوم ما عطاولهاش صالون دو كوافير هكذاك. فبالتالي شوف هذاك التمييز حتى في كيفاش يقولوا تصنيف النساء كذا والرجال كذا. وانا نشكر الاخ جاب الله اللي عطاني الكلمه في هذه المكان. جاب الله لانه كان في راسي فقلت نشكره لانه عطانا فرصه نتكلموا معكم اليوم، لانه انا اليوم مانيش عارفه راني فرحانه سمعت واحد الكلمه
لما كنا نناضلوا من أجل تعديل قانون العقوبات ومحاربة العنف، كان هو من أحد الناس اللي كان ضدنا وكتب وناضل ودار كذا. اليوم البارح نسمع له في تقرير يقول على النساء لازم لهم يرفضوا كل وصاية الرجال. احنا عمرنا ما قلنا هذه الكلمة، وهو حزب إسلامي يقول على النساء أنهم يرفضوا الوصاية الرجال وينطلقوا ما يقبلوهمش. باش تشوف التناقضات، عندما نكون نحوس ندير حملة لجمع الأصوات شيء، وعندما نكون نحمل الفكر شيء آخر. هذه انتهازية. فوالا، فبالتالي احنا الحمد لله مع رسالتنا، مع رسالة المرأة الجزائرية منذ ما قبل التاريخ، لأنه في النهاية عندما نرجع للتاريخ نلقاو المرأة الجزائرية مظلومة رغم كل ما قدمته للتاريخ الجزائري، مظلومة لم يكتب عنها ولم يسمع صوتها رغم من قبل التاريخ حتى لليوم. لكن نروحوا حتى لصوفي نسبة رغم أنها ما كانتش مسلمة. احنا تاريخ الجزائر مش فقط لأنه يبدأ من الإسلام، يبدأ من ما قبل الإسلام، ما قبل المسيحية، ما قبل كانت امرأة اللي انتحرت حتى ما ياخذهاش العدو والغزو في غزو الجزائر. إذا النضالات صامدة متواجدة واللي لازم نكتب عليها واللي لازم ندعمها. ومن جملة هذه النضالات هو نضالنا أو اهتمامنا ب 8 مارس. الناس يفكروا باللي اهتمامنا ب 8 مارس هو باش نخرج ونروح نزغرت ونروح لا، احنا بالنسبة لنا نضالنا في 8 مارس أنا لو نحط مقارنة في هذاك الوقت اللي انتفضت فيه النساء الأمريكيات في المعامل الأمريكية من أجل الحقوق الإنسانية. احنا كانت عندنا لاله فاطمة نسوم تحارب في الاستعمار الفرنسي في نفس التاريخ، نفس الفترة الزمنية. إذا عندنا نضال مشترك، عندنا نضال اللي تناضلته المرأة الأمريكية ولا المرأة السوفيتية ولا المرأة الجزائرية، كان نضال واحد يعني وين اختلفت التوجهات، لكن لما نحطوه في القاعدة التاريخية نلقاو في كل مكان كانت انتفاضة، في كل مكان كان المرأة عندها دور تلعبوا، وإحنا نشتركوا في 8 مارس هذا في هذه النضالات المشتركة في كل بلدان العالم. شكرا. شكرا نفيسة الحرش. بزاف. non, ça veut dire vous n'avez pas dépassé le. Ah oui, je نعرف. كان مازال 4 دقائق. Donc c'est bien. الآن sans plus tarder, je cède la parole à Madame Dalila I'maran, d'accord, pour nous parler de son expérience avec le réseau Wassila, les points positifs, les points négatifs, les problèmes qu'ils ont eu, etc. Tfadli, Madame. Merci. D'abord pour dire que j'avais pas eu cette précision, c'était un parcours, qu'il fallait parler de mon parcours et tout ça. Non mais pas seulement. Oui, voilà. Oui, je peux parler voilà, de mon parcours, mais moi j'aurais voulu discuter beaucoup plus de la condition des femmes, et c'est magnifique qu'il y ait beaucoup d'hommes, parce que c'est des problèmes concrets, c'est des problèmes quotidiens qui sont vécus par les femmes, et j'aimerais bien avoir leur avis, leur opinion. C'est ça qui est le plus important. Moi je suis une fille de l'indépendance, donc pour nous l'indépendance c'était la liberté, c'était l'émancipation, et les femmes y ont cru. Les femmes y ont cru, elles se sont battues, mais enfin elles se sont battues tout le temps contre tous les envahisseurs, mais elles se sont battues pendant la guerre, elles ont payé le prix. Mais après aussi, elles ont continué à lutter. Je ne sais pas si vous savez, mais le 8 mars 1965, les anciennes moudjahidettes et les femmes sont sorties dans la rue. Elles ont revendiqué la suppression de la polygamie, l'égalité dans l'héritage, la suppression du tuteur matrimonial. Vous savez de quoi il s'agit. Tout ça qui sont inscrits dans le code de la famille. Donc c'est une longue lutte. On n'a pas découvert à partir de l'année 2000 ou de l'année 1990. C'est une longue lutte, on continue. Celles qui nous ont précédés ont commencé. La lutte est longue, c'est-à-dire on ne sait pas jusqu'où on ira. Ça fait 50 ans qu'on se bat pour l'égalité des droits. 50 ans qu'on se bat pour l'égalité devant la loi, telle qu'elle est inscrite dans la Constitution. Moi, ce que je voulais dire, c'est on a une image un petit peu contradictoire de la réalité. D'un côté, on voit, comme elle disait Nafissa, plus de 65% de filles à l'université, donc beaucoup plus que des garçons. Elles sont dans des postes
dans tous les domaines, dans tous les secteurs. Elles sont la moitié du secteur médical, de l'enseignement, de l'université, dans la magistrature, etc. Mais vous avez l'envers du décor. L'envers du décor, c'est quoi? C'est que nous sommes des mineurs à vie. Ça veut dire que avant 2005, par exemple, une femme pour se marier, elle avait son père et son frère. Maintenant, c'est n'importe quel homme dans la rue qui peut être son tuteur matrimonial. Parce que le tuteur matrimonial est obligatoire. Ça veut dire que vous n'êtes pas une personne adulte. Vous pouvez décider de votre avenir, de votre destin. Vous êtes toujours obligé de faire appel à un homme, même faisant vous le trouvez dans la rue, vous le ramenez, il est votre tuteur matrimonial. Il y a ça. Et beaucoup d'autres inégalités. Par exemple, les inégalités devant l'héritage. Alors qu'on sait très bien que les femmes travaillent maintenant. Même si elles n'ont pas un poste officiel dans la société, sur le marché du travail, elles font des gâteaux à la maison, etc. Donc elles apportent revenus. Or, si à la part d'héritage, elle n'a que la moitié. C'est injuste. L'égalité par rapport à la tutelle, par rapport aux enfants. C'est-à-dire qu'une femme, elle est enceinte, elle accouche, elle élève des enfants, mais elle n'a pas la tutelle sur ses enfants. Ils ne lui appartiennent pas. Donc beaucoup de ces inégalités. Par rapport aussi à l'emploi aussi. Quand on voit toutes les femmes là qui apparaissent, vous savez combien il y a de femmes qui travaillent? 19%. 19%. On a l'impression que Claude Dénia, c'est pas vrai. Donc la plupart des femmes, en fait 80%, sont encore dépendantes financièrement. Et quand on est dépendant financièrement, eh bien, on est dépendant sur les autres plans. Donc ça c'est pour... Alors, c'est vrai qu'il y a eu une évolution de la situation des femmes, c'est clair. Il y a eu les politiques après l'indépendance, de scolarisation, de santé, on l'a vu très bien. Il y a eu l'école, donc 98% des enfants sont scolarisés, alors qu'ils n'étaient que 25% en 1954. Il y a une grande différence, c'est-à-dire on ne peut pas le nier. Il y a eu une baisse de la natalité. Avant, dans les années 60, c'était 7 enfants par femme. Aujourd'hui, on est à 2,3. Donc vous voyez, elles vont à l'école, donc elles font beaucoup moins d'enfants. La population s'est urbanisée. Et 80% de la population vit dans les villes maintenant. Alors, cette population urbanisée, elle a accès à l'école, à la santé, à la culture, donc elle a d'autres aspirations. Vous ne pouvez pas, comme elle disait Nafissa, 65% des filles qui sont de l'université, regardez, parmi la population qui travaille, 65% des femmes qui travaillent ont au moins le niveau secondaire, alors qu'il ne s'agit que de 25% pour les hommes. Ouais. Seulement 25% des hommes ont le niveau secondaire et plus. Donc vous voyez, il y a une grande différence. Donc vous ne pouvez pas demander à ces femmes de se contenter, allez, marie-toi, fais des gosses et regarde le feuilleton turc. On est passé à autre chose. La société a changé. Regardez, tous les 10 ans, moi je il y a des informations magnifiques qui arrivent tous les 10 ans. Les 10 ans, c'est le recensement général de la population. Et là, vous voyez les changements qui se sont produits dans la société. Moi, j'attends avec impatience, il doit y avoir un recensement là, cette année. C'est les changements qui se sont produits. Vous ne pouvez pas, même, disons que ce soit l'école, l'emploi, à tous les niveaux, vous avez des changements. Mais il y a aussi l'envers du décor. On commence à en parler, hein, ça depuis quelques années on commence à parler, c'est la violence. La violence, elle est dans tous les espaces. Et la violence, elle touche toutes les femmes, qu'elles soient en hijab, en niqab, qu'elles ne portent pas le voile, quel que soit son âge. On a vu des femmes âgées à Adjaba, violées. Donc vous voyez, c'est cette violence qui est dans tous les espaces, que ce soit à l'école, au lycée, à l'université, dans l'emploi, dans la rue. C'est-à-dire que tous les espaces, on a l'impression qu'on veut faire payer aux femmes leur entrée dans l'espace public. Leur dire, ça c'est pas ton espace, toi rentre à la maison. Eh bien non, c'est pas vrai, on ne peut plus les remettre à la maison. Parce que les familles, elles ont besoin de revenus, elles ont besoin de salaire. Là, c'est fini. On fait, la société fait comme si que c'était encore les grandes familles d'Azman. Dans les années 40, 50, les années 30, etc. Ça veut dire qu'il y a le patriarche, il décide pour tout le monde, les frères travaillent ensemble, ils travaillent dans l'agriculture.
ou l'artisanat, et la famille, elle retient tous les membres. C'est faux. Maintenant, une femme divorcée, une femme veuve avec des enfants, une fille célibataire qui ne s'est pas mariée, eh bien, elle se retrouve dans la rue. Regardez les bidonvilles. Qui occupe les bidonvilles maintenant? Qui occupe les squats dans les immeubles qui ne sont pas terminés? Qui occupe les pensions? Vous savez, les pensions, vous louez un matelas, je ne dis pas une chambre, un matelas, hein, c'est 1000 dinars la nuit, minimum 1000 dinars. C'est-à-dire qu'il y a des femmes qui payent 60-80% de leurs revenus à leur fait l'hébergement. Donc vous voyez, la situation a complètement changé. Et on fait comme si, non, telle autre, elle est veuve, elle retourne chez ses parents. Ses parents, ils ne peuvent pas la prendre en charge. C'est terminé. Qui est-ce qui parle des valeurs familiales ou les constantes? Il y a d'autres. Ceux qui ont les moyens, ce sont les classes favorisées qui peuvent parler des valeurs familiales, la perte des valeurs familiales. C'est pas vrai, les autres ne peuvent pas. Parce que quand vous habitez à 2 pièces, à 3 pièces, que vous avez des gosses, vous êtes votre femme avec votre mère ou là votre père, en plus recevoir votre soeur qui a 3 ou 4 enfants. C'est pas possible. Donc à chaque fois, on se retrouve devant ce mur de déni, comme si la situation n'avait pas changé. Et le code de la famille, c'est ça. C'est-à-dire, il fait référence à une famille patriarcale. Regardez, une femme de 70 ans, 50 ans de vie, de mariage, elle a élevé ses enfants. Elle est répudiée par son mari. Elle est répudiée par son mari. Où est-ce qu'elle va aller? Il peut la mettre dehors. C'est son droit le plus absolu. Et on a beaucoup de cas. Elle n'a droit à rien. Allez dehors. Vous voyez, c'est-à-dire qu'il y a une situation qui a totalement changé, on fait comme si. Alors comment elle réagit la société? Elle ne veut rien voir. Ou alors elle réagit par la violence, le harcèlement dans la rue, au travail, dans la famille, la violence domestique dans la famille. Ou alors par la morale. Mais les gens ont besoin de quelque chose de concret pour vivre. Parce qu'ils ont besoin d'un toit, ils ont besoin d'un emploi, ils ont besoin d'un revenu, ils n'ont pas besoin de morale. Donc vous voyez toutes ces difficultés, tous ces changements qui se produisent et on fait comme si. Alors, en 2012, il y a un chiffre qui a échappé aux autorités. Ce chiffre, c'est qu'il y avait à peu près, je ne me souviens plus exactement, c'est qu'il y avait, en 2012, il y avait eu 300 femmes assassinées par des proches. 300 femmes assassinées. On n'a plus jamais eu de chiffre global, parce que d'habitude, on nous donne le premier trimestre, il y a eu tant de violence, ou la gendarmerie a dit, ou la police, mais jamais un chiffre global. 300, c'est-à-dire à peu près une par jour qui était assassinée. Par le mari. Ça dépend. Par le mari, par l'ex-mari, par le frère, par le père, par le voisin, par le... Non, tout le monde a droit de violence. C'est ça la plus grande des difficultés. Toutes ces violences que nous voyons, au réseau Wasila. Alors, bon, je vais parler un peu du réseau Wasila. C'est une association, c'est en 2000. En 2000, c'était, vous vous souvenez, les plus grandes violences qu'on venait de vivre, c'était quand même les violences terroristes. Et qu'est-ce qui s'était passé? Le viol des femmes, l'enlèvement des femmes, les assassinats, les tueries. Il y a des centaines de femmes, on ne sait pas qu'elles sont devenues. Et pourtant, leur famille, elle est là encore. Il y a leurs frères, il y a leurs enfants, il y a leurs sœurs. Qu'est-ce qu'elles sont devenues ces femmes? On ne le sait pas. On ne le sait pas. Des milliers. Mais on fait comme si que c'était passé tout ça. Et on a amnistié tout le monde et on n'en parle plus. Mais cette violence, vous vous souvenez les années, bon vous étiez jeune, les années 70, 80, c'était avec le discours ségrégationniste, les femmes sont inférieures, les femmes il faut qu'elles s'habillent comme ça ou pas comme ça, il faut qu'elles travaillent, il ne faut pas qu'elles travaillent. C'est-à-dire qu'on disait toujours aux femmes, voilà ce qu'il faut faire, ne pas faire. Comme si qu'il y avait une naissance, comme si que les gens n'avaient pas des besoins, comme si que les gens n'avaient pas une situation qu'il fallait défendre dans la société. Or, de ces femmes-là, ces femmes assassinées, violées, enlevées, qui ont été traitées comme du bétail humain, on n'en parle plus, c'est passé dans les pertes et les profits. Mais ça revient.
revient en brime, toute cette violence. Parce que, mais elle a la violence symbolique, parce que vous avez qu'à écouter lire certains journaux, voir certaines télévisions, les discours qui tiennent sur les femmes. Les commentaires sur Facebook, on n'en parle pas. Donc, vous voyez comment ils traitent des êtres humains. Donc, toute cette violence, elle est encore là. Elle est dans les médias, elle est dans les journaux, elle est à la télévision, elle est dans la rue. أنا جايزة في المارشي واحد يقول لي إيه الرسول قال جهنم معمر بالنساء. واش دخلك فيا هاني نروح لجهنم وانت واش دخلك؟ C'est-à-dire que tous les jours, vous êtes... et encore un adjouza, j'ai des cheveux blancs, mais imaginez des jeunes marcher dans la rue, aller à l'université, prendre le bus, qu'est-ce que ça représente comme tension constante, hein? Comment être, comment se tenir, comment être au travail, comment... On a vu des aberrations, je ne sais pas si vous vous souvenez, elle dit que une femme, elle peut travailler dans un bureau avec un homme, prise de lit, c'est-à-dire que c'est horrible, les aberrations qu'elle en a. Non mais tellement, voilà, qui doit coucher avec sa femme en même temps. Oui, c'est ça. Bon, tout ça c'est la vie quotidienne des femmes. Ça, c'est la vie quotidienne. Quand on a commencé, nous, notre association en 2000, on sortait avec le terrorisme, les enlèvements, etc. Mais on s'est dit, on va parler de toutes les violences. Les violences ados, mais ça, on va parler aussi des violences dans la famille. Parce que vous avez des violences dans l'espace public. Mais les plus grandes violences, c'est à l'intérieur de la famille. C'est les proches. C'est-à-dire ceux qui, en principe, doivent être aimants, affectueux, qui doivent protéger. Ce sont eux qui sont les plus violents. Regardez, je ne vais pas vous donner le chiffre, ce n'est pas la peine, mais depuis 17 ans, on a eu des milliers d'appels au niveau du centre d'écoute téléphonique. Des milliers d'appels. C'est cette violence constante, mais dont on ne parle pas. Même les femmes, elles ont honte d'en parler. Mais elle est médecin légiste et son mari la tabasse. Elle vient avec un professeur à la fac. Elle est procureure de la République. Elle est avocate. Son mari lui dit, elle n'a pas de fidar, elle a les dossiers, les coupés, et enfin, c'est aberrant, toute cette violence. Mais vous savez, les catégories vulnérables, c'est celles qui n'ont pas de droit. C'est pour ça que nous, on se tient toujours au droit. On dit que le droit est le plus important. Mais chez le droit tout seul, le droit et son application. Parce qu'on a vu qu'à chaque fois, l'État, il faisait des lois, la Constitution, elle est très belle. Est-ce qu'il y a égalité entre les citoyennes et les citoyens? Il n'y a pas d'égalité. La loi contre les violences faites aux femmes, elle est de 2015, on s'est battu pour ça. Wejdelo, en tête de la loi. Si la femme, elle pardonne, la plainte tombe. Oui, mais on sait très bien que la femme va pardonner. Pourquoi? Parce qu'elle n'a pas de soutien. Elle n'a pas où aller. Elle a des enfants. Ce n'est pas la première fois qu'elle va pardonner, mais elle va continuer à pardonner. Donc, si l'État met ça en tête, ça veut dire que c'est une pression supplémentaire. L'État lui dit, il vaut mieux que tu pardonnes, allez. Sans compter si elle va au commissariat, qu'elle dépose une plainte, c'est un gros problème. Chacun essaye de la dissuader. Donc vous voyez, ça c'est la réalité de tous les jours, c'est la situation concrète. Mais on se dit, pour essayer de voir plus loin, parce que nous, c'est une nécessité vitale, c'est l'égalité devant la loi, c'est l'égalité de tous les citoyens devant la loi, c'est un état de droit. Ça veut dire un état qui rend des comptes sur ce qu'il fait. C'est pas uniquement il décide pour nous tous, c'est que tous les citoyens ont le droit de savoir qu'est-ce qui se passe. Ils ont le droit de décision pour toutes les décisions, pour ce qui se passe à l'APL, etc. C'est vrai, il y a une histoire des quotas et des femmes, 30% au Parlement. Mais est-ce que le Parlement est représentatif de la population? C'est vrai, il y a 30% de femmes. Et alors? On ne parle rien que des femmes. Le Parlement n'est pas représentatif. Comment vous pouvez compter sur lui? Donc vous voyez, si
On ne peut pas demander l'égalité, un état de droit. On ne peut pas demander la citoyenneté si on ne demande pas la citoyenneté pour tout le monde. C'est-à-dire, si vous êtes un homme et vous vous contentez de dire oui, ça fait rien, le code de la famille, ça fait rien. Il protège la famille. C'est pas vrai, il ne protège pas la famille. Il détruit les familles. Il détruit les familles. Parce que cette inégalité fondamentale, c'est ça qui donne le pouvoir de violence, qui accentue toutes les différenciations au sein de la société. Alors, qu'est-ce qu'il y a eu en plus maintenant ces derniers temps? Parce que nous, on a vécu dans l'euphorie de l'indépendance, que la situation allait devenir magnifique, qu'on allait s'en sortir, qu'on allait devenir comme l'Italie ou l'Espagne. Donc, les jeux sont faits. On sait très bien où est-ce qu'on est. On sait très bien où on est. Et même la souveraineté politique, elle est comme ça. C'est-à-dire même l'État n'est pas vraiment assis sur ses bases. C'est-à-dire qu'il n'y a même pas, peut-être qu'il n'est même pas capable de protéger sa population. Or, qu'est-ce qui fait la puissance d'un État, la puissance d'une société? C'est quand tout le monde a le sentiment de partager un destin commun. Quand tout le monde a le sentiment de défendre des principes justes. Parce qu'il n'y a que la justice, il n'y a qu'un État qui est juste et qui défend les catégories les plus vulnérables, qui peut être légitime et qui peut être accepté par la population. Sinon, il ne représente rien du tout, il ne représente que des clans, il ne représente que des intérêts. Voilà, merci. Shukran, merci Madame Leïla Yamman. Et merci aussi à Nafisa Al-Harash. Donc je vais essayer en deux mots, en deux phrases résumées. السيدة نفيسة تكلمت على الصعوبات أو الإشكاليات اللي انطرحت لها هي كمرأة وأيضا كمناضلة كناشطة في الحق الحقوقي النسائي منذ السبعينيات ويعني منذ بدايات النضال النسائي أو النسوي في الجزائر بعد الاستقلال. والسيدة دليلة عمران تكلمت بالخصوص على مسألة الحقوق ومسألة العنف الممارس ضد المرأة، وركزت هي على 3 أو 4 نقاط كانت المطالبة بها منذ الاستقلال، منذ 65، منذ المسيرة تاع النسائية والنسوية اللي خرجت في الشارع تاع المجاهدات، يعني المجاهدات اللي خرجوا في 65 يطالبوا أولا بإلغاء تعدد الزوجات وتقنين المساواة في الميراث بين الجنسين، وإلغاء مسألة الولي في الزواج، وأيضا إعادة النظر في قوانين الطلاق اللي تمد نوع من الاستبداد للرجل في هذه السلطة، يعني أنه نخرجوا من منطقة التطليق لا ريبودياسيون إلى منطق ديفورس بالتراضي كما هو معمول به في الدول المتطورة والمتحضرة. إذن donc كما يقول هواري عدي nous vivons une sorte de modernité, de pseudo-modernité, ou-là d'une modernité souhaitée mais non assumée. On souhaite être moderne mais on n'assume pas, nous n'assumons pas la modernité. Voilà. إذن نفتح مجال تفضل الأسئلة أو التعليقات اللي حاب تفضلوا. Voilà, c'est à vous la parole. تفضل. Bonjour à tous. Je remercie Madame pour la présentation. Présentez-vous s'il vous plaît. C'est Monsieur Anouch Améouch. Oui. Vous êtes? Je suis ingénieur. Ok, allez-y. Oui. Voilà, je vous remercie pour votre présentation. Donc, je souhaiterais savoir par rapport à votre combat et votre militantisme dans toute cette période-là. Donc, qu'est-ce qui a empêché d'atteindre les objectifs? Donc, vous dites que vous avez demandé depuis 1965, donc la femme demande d'être égale, d'avoir ses droits égal par rapport à l'homme. Et à ce moment-là, avec toute la modernité qu'on vit, on n'arrive pas à atteindre ça. Qu'est-ce qui a vraiment empêché d'atteindre ces objectifs? D'accord. D'accord. On prend d'autres questions, d'autres commentaires et puis on va répondre.
بداية نوجه تحية لكل المناضلات في ميدان حقوق المرأة والمناضلين تاعنا. أنا نشوف باللي النضال الكومبا ولا لا لوت هو نضال تاع أفكار. هي نقدر نقولوا حنايا نضال فكري. يعني الساحة هي ساحة أفكار. لما الأفكار الرجعية تضرب في مقتل في السوسيتي ويعود الإقبال عليها يقل، هذا هو الانتصار اللي لازم نحققه. لو كنا نشوف المنظمات هذه ولا المدافعين على المرأة لازم يشوفوا واش حققوا في السوسيتي. انا نشوف بلي في السوسيتي تاعنا نعطي ان بورسونتاج هكذا ماش عارف اللي يحب ما يوافقنيش بلي الحكايه تاع انه المراه ليست مكافئه للرجل وليست ندا للرجل. هذه الإيديا اللي اكزيست كاينه لا ماجوريتي تاع لا سوسيتي اللي تامن بها، تامن بلي المراه ما عندهاش ميم نيفو كيما الراجل. دونك انا جو فوا بلي الانسان كيحب يكون عنده ان بروبليم يحب يعالجو لازم يشوف واش كاين في الواقع، ماشي يقول واش راني حايب وما داك كيشوف بلي الواقع راه كيما حايب هو. انا حكيت مع بزاف عباد في السوسيتي مختلف الطبقات، لقيت بلي اون كوا با كو لوم اي لا فام سي اكزاكتومون لا ميم شوز. بون اوني ديفيرون مي عندنا كيف عندنا اوني دي سيتويان، ما كاينش واحد خير من واحد، ماشي راجل خير من المراه ولا المراه خير من الراجل. جيرون كيما بلي مام كاين انسان يامنوا بالفكره هذه، كاين دي فام نهضر معاهم نقول لي نو الراجل خير من المراه. دونك انا بالنسبه لي النضال لازم يكون هنايا. وكاينه حاجه اخرى ما لقيتها، شفت واحد انا الجيريان انوار افريكان عايش في فرنسا يقول بلي انتوما لي فام الجيريان ولا لي في الجيريان حنا لي زون بون نقدر نسرق، نقدر نبيع لا دروغ، نقدر ميم نقتل نورمال، مي فو لي فام vous avez l'honneur de la famille entre vous-même. دونك حنايا جو فوا با علاش حنا نخمو هكذا، نشوفوا باللي اقصى الشر واقصى وشنو انه المراه دير عفسه جو سي با معناها هي حارس الاخلاق. اكزاكتومون هو الاخلاق سي سا سي الشعر سي الكلمه سي انك ما ديرش عفسه ماشي مليحه. بالنسبه لي هذه الاخلاق. علاش لا سوسيتي تاعنا تخمم هكذا؟ ولو غير ماجيني انا الجيريان اللي عايش في فرنسا ومازال يحمل لا ميم مونطاليتي تما. سي بيغ كو سي. اكزاكت راه عايش في معقل الحداثه والانوار وكذا ويخمم بلا ميم مونطاليتي اللي جا بها بالنور افريقي. سي با نورمال. دونك بالنسبه لي نعاود نلخص واش قلت بلي انا النضال لازم هو نضال فكري. هذه شكرا مهدي. زيد كاين اسئله تعليقات؟ بينا الاخوه حنا on a besoin de discuter avec les gens. On donne la parole au conférencier pour répondre. وبعد s'il y a d'autres تفضلي تجاوبي بعد. انا واش حبيت نقول كاين نقطتين مهمتين. اولا النقطه الاولى لماذا كل هذا النضال وكل هذا الحركه النسائيه ومن بعد on se retrouve bloqué. هذا السؤال تاع الاخ الاول. السؤال تاع الثاني وهو قضيه افكار. بلوكي بيان سور باسكو باش سهل انك تبعت واحد المدرسه، ولكن من الصعب انك تغير فكره، وخاصة في المدة الأخيرة. يعني احنا كنا واحد الوقت بدينا نمشي شوية، بدات الأشياء تتغير، بالدليل أنه الدستور الجزائري ينادي بالمساواة كان في 64. يعني ما كنا ديجا بدينا نطلقوا في الفكر تاع المساواة، حتى ولو المطبقين للدستور كانوا هما نفسهم في حالة عقدة، لأنه باش تحط شيء وباش تطبقه هنا الممارسة، هنا وين تقيس الإنسان هل هو يتكلم ولا يتكلم ويعمل. فرق بين أنه تحط شيء وأنك تمارسه. المشكل هو مشكل ممارسة، لأن السلوك البشري هو السلوك الممارسة. هل أنا في سلوكي نحترم أفكاري ولا عندي ازدواجية الشخصية؟ أحيانا قدام العالم بين روحي باللي راني
كذا وكذا وكذا ومفكر ونفهم ونحترم المرأة وحقوق المرأة، لكن لما نجي لحقيقتي الشخصية كإنسان يختلف، نولي ممكن أكثر تعصب من هذاك اللي يظهر التعصب. مشكلتنا إذا مشكلة ازدواجية، ازدواجية فكرية وازدواجية في الممارسة الديمقراطية. وأنا قلت قبيل أنه مش ممكن تقول أني ديمقراطي وأنت ما تحترمش مرتك معك في البيت، وأنت ما تعطيلهاش تفكر معك، وأنت ما تسمعلهاش واش تقول، لأنه راهي عايشة معك جزء منك نص نص. لو كان راهي تخدم تروح تدي دراهمها، بصح باش تسمع واش تفكر ما تسمعهاش واش تفكر. ديجا حتى في حالة التطور وسمح لها تخدم. كاين اللي تحط ما تشدش ما دراهمها تخدم ويروحوا للكونت على رجلها، مثل كما كان يقول الاخ انه حتى الافوكا يقول لها نجيب لك الدوسيات في الدار. اذا قضيه انه تؤمن بالاشياء وتطبقها، وهذه من اروع ما يمكن في الشخصيه الانسانيه، لانه الانسان عنده مبادئ، يحترم مبادئه ويحترم شخصه. ولكن هناك انك تدير الدعايات، وهذه واش كنا نقولوا الحملات الانتخابيه. عطيت مثل انايا كيفاش كان يفكر ومن بعد كيفاش ولا يفكر، وهذا موجود يوميا، موجود في كل الممارسات، لانه كاين الناس اللي عندهم مصلحه سياسيه، كان عندهم ناس مصلحه اقتصاديه، كاين عندهم مصلحه الانا ما لازمش ينزل كما كان يقول الاخ انه يفكر كيفاش تساويني هذه، كي اللي هو زاد في 10 شهور وهي زاد في 9 شهور. يا اخي زادوا كلهم 9 شهور، خلقهم ربي واحد كيف يخلق المراه وخلق الراجل. واش الفرق؟ علاش حنا نقولوا المساواه القانونيه؟ المساواه القانونيه لان الدستور يقول المراه والراجل كيف في المجال القانوني، ما قالش المراه تكون راجل والراجل يكون امراه. انا بادي الدستور، وحنا ما قلناش هذا الكلام. انا نقولوا عندي حق قانوني في ممارسه العمل، في ممارسه الدراسه، في ممارسه المجالات القانونيه. انا واحد اعتذر لي نحاكمه قانونيا من حقي، لانه اساء لي، لاني انا مواطنه كما هو، ما عندوش الحق يسيء لي لاني مواطنه مساويه ليه. فاذا المساواه فهمت ديجا غلط. كيقولوا المساواه حبيتوا تولوا رجاله، حبيتوا تدوا بلايصنا، حبيتوا كذا. اذا انا سعيده اليوم اني نحكي مع دي زوم، لانه راهم فاهميننا غلط. مش هذه هي المساواه. انت كي تقول غدوه انت تساوي راجل اخر في المجال السياسي، هل باش تلغيه ولا باش تكون معاه وتناضلوا في المجال السياسي؟ واللي عنده الحق واللي استطاع ان يجلب اصوات واللي استطاع ان يجلب ناس، هو اللي الافكار هي اللي تفوت، معناها هو اللي ينجح. نفس الشيء بالنسبه للمراه. ليش تعيب على المراه انه يعود عندها فكر؟ ليش تعيب للمراه انها تكون تخطط لحياتها معاك ولا غيرك؟ دوكا وحده ماهيش مزوجه معناها راهي عالة على المجتمع. شحال على المجتمع مادام عندها دبلوم وراهي تقرا وراهي تخدم وراهي تعتمد على نفسها وراهي تعول عائلتها. الان كم امراه هي رئيس الاسره؟ كم امراه؟ حوس تشوف كم امراه هي اللي راهي تصرف على اسرتها. ومع الاسف تلقى اخ راقد توت لا جورني يستنى اختو تجيب الدراهم باش يدي الدراهم ويخرج يسكر وكيتاخر 5 دقائق ويجي يضربها ويحسب روحه راجل. اسكو الراجل هو غير في هذا الموقف؟ الراجل انك تقوم بدورك، تقوم بانسانيتك كانسان، مش انك تمارس انسانيتك على المراه لانه ضعيفه ما تقدرش تضربك. انا نعطيكم ان اكزامبل. واحده دخلت الشرطه، سالتها علاش، مره كنت في روبورتاج، علاش حبيتي الشرطه؟ قالت لي نقول لك على سبب واحد. قالت لها وشنو؟ قالت لي على جال خويا. قالت لي قلت توت لا جورني استناني نجيب الدراهم باش يديهم ويضربني. قالت لي مالا رحت دخلت الشرطه باش نتعلم انا ثاني نضرب، وما عادش قالت لي كي شافني باللباس ما عادش يقدر يدنا عليا. اذا هذا الرجل ماهوش لا عنده مبادئ الرجوله ولا عنده مبادئ الانسانيه ولا عنده فكر اللي تقدر تتصارع معاه فكريا. خلاص هذه الانواع زاد كبرت زاد كثرت بعد الديسكور اللي في الفضائيات. مع الاسف انا اعلاميه ولازم نتكلم عن الاعلام. دور الاعلام السيء في نقل الرسائل للمجتمع. احنا كل بيت الان تدخل له كم فضائيه. البارح انا نسمع في مفتي يا عجابه يقول اطيعوا ترامب
انكم تطيعون الله اذا طلعتوا تكرهون. هذا مفتي في السعوديه، هذا المفتي اللي كان من 20 سنه يقول لنا انتم في الجزائر انتم منحرفات وانتم فرنسيات وانتم غربيات. نفس المفتيين اللي كانوا يستعملوا فيهم. انتم طواغيت ولازم تموتوا. او انتم طواغيت ولازم تموتوا. نفس المفتيين اليوم يقول لي الهك، حتى في الدين ما يقولكش اله، ما يامنش. كان عندنا محمد ودركا ولا زادوا جابوا لنا ترامب حبوا يدخلوه مع محمد ونفسه ولا كيفاه، ولا هو يفوت محمد ولا كيفاه، ما فهمتش. اذا باش تشوف الفضائيات واش راهي تدخل لك في البيت. كاين ناس عندها فكر تقدر تقارع هذا الفكر اللي جاها للبيت، وكاين ناس ضعاف ما يقدروش يقارعوا، يقول لك هذا هو الصح، هذا هو واش جاني، هذا واش كاين، هذا واش قال، ما عندوش مستوى ثقافي باش يناقش هذاك المفتي واش يقول. المفتي اللي يقول له عندك حق تعاشر زوجتك وهي ميته، هذا معقول؟ هذا انسان؟ هذا مفتي نقبل منه الفتوى ومع ذلك غدوه نقدسه ونقول فلان والمفتي الفلاني وكذا. يعني المستوى الاجتماعي حبط اكثر مع هذه الفضائيات، مع هذه ليماج الاعلاميه اللي راهي تروج في الفضائيات، وجدي الفضائيات الدينيه بالذات، لانه تاخذ من الدين ما يروق لها وتفسر الدين بما يروق لها وتخدر في الشعوب بقضايا. خضروا الناس راحوا داروا داعش، خضروا الناس راحوا لافغانستان، خضروا الناس حطموا دمروا سوريا بما فيها، سواء حتى ديكتاتوريه ولا مش ديكتاتوريه، ولكن كلي هما ديمقراطيين باش يدمروا الديكتاتوريه. باش تكون دمرت سوريا لازم تكون انت ديمقراطي. وين راهم هادو الديمقراطيين اللي يروحوا يبعثوا الجيوش ويسلحوا الناس باش يتحطموا دوله ديكتاتوريه؟ اذا هذه كلها مصالح ماليه، مصالح فكريه، مصالح دينيه لتخديرنا ولتخدير الناس ولقبول بكل شيء. مع الاسف لما مصالحهم تختلف مع هذه المصالح، الان هم ينادوا بحريه المراه، بحريه سياقه السياره، بحريه الاصطاد، بالرقص مع الشباب في الشارع ويسمعوا الموسيقى. ما حتى شيء ما هو عجيب. ولا شفت جزائري من اللي كانوا ضدنا احنا انتقد هذو الناس، ولا انتقد هذا الفكر، ولا قال كلمه على هذا الناس، ولا الجزائري سواء كان ديني ولا غير ديني. وين راهم الاحزاب السياسيه تاعنا اللي كانت تعتبرنا حنايا منحرفات؟ علاش ما تكلمش دوك على واش يصرى في السعوديه؟ كامل ساكتين ولا واحد رد. وين راهم هذو مثقفين، وراهم هذو مدينين، وراهم هذو السياسيين؟ اذا المشكل هذا هو المشكل. مع الاسف الاعلام المفروض عنده دور تنويري، عنده دور تخديري. الان زادت له وسائل الاتصال، لا نوفيل تكنولوجي زادت هلكتنا. ولا الفيسبوك يلعب في دور، كل يوم يبعث لك في تفسير وفي دعاء وجو سي با كوا. التويتر يبعث لك في حاجه، هذاك يبعث لك في حاجه. اذا احنا رانا في معركه امام وسائل الاتصال، معركه كبيره. من هو الذي يستطيع ان يتفوق على هذه المعركه هو اللي يقدر يصمد في هذا المجتمع. اذا احنا مش غير متخلفين وزدنا رانا ناخذ في التخلف من ما يجينا. بطبيعه الحال لازم تنور، باش نتنور بالعكس لازمنا نقرا كثير، لازمنا نتعرف على الدين كثير، لازم نفهم الدين كثير. هذا واش حنقول لك، ما نقدرش نقول لك علاش رانا وصلنا بلوكين، باسكو التخلف الفكري مهم جدا، والتخلف السياسي، لانهم السياسيين يستغلونا كذلك، يستغلونا باش يحطوا لنا شعارات وما يطبقوهاش في الميدان. هذا ثاني مهم جدا، لانه مش فقط تحط لي انت انا مساواه في الدستور من 64 حتى الان ما طبقليش، يعني حتى 2005 باش بدينا نعدلوا في بعض القوانين. وين قبل هذا وكل وشنو وهما حطوا الفكره هذه على جال، لانه المجاهدات كانوا يوما ما في الجبال وكانوا شهيدات وعاونوهم ووقفوا معاهم اعترافا بهم، حطوا هذه الفكره ولكن ما كانوش يؤمنوا بها. لو كانوا يؤمنوا بها كانوا طبقوها. وشكرا. شكرا. Je voudrais, je ne sais pas si vous le savez, mais vous savez que la première association de femmes du Jazaïr, elle a été créée en 1947. C'est l'association des femmes musulmanes algériennes et qui a été dirigée par Mamia Chatour. Déjà à cette époque, elle se battait pour l'idée de l'indépendance, mais aussi pour les droits, pour le travail, pour l'école, etc. Donc c'est un long combat, mais on n'a pas inventé comme ça. Maintenant, elle est la personne qui a dit à propos de pourquoi depuis 50 ans on n'a pas réussi.
Et c'est l'échec de toute la société. C'est pas notre échec à nous, c'est l'échec de toute la société. Regardez, les années, jusqu'aux années 80, il y avait encore un espoir de s'en sortir. Et puis à partir des années 80, mais il ne faut pas regarder uniquement la situation de l'Algérie. Il faut voir aussi au niveau géopolitique. Qu'est-ce qui s'est passé les années 80, fin 80? C'est la chute de l'URSS. La chute de l'URSS, ça veut dire que les États-Unis ont la main sur tout le monde, pays, et avec l'Arabie Saoudite qui va commencer à envoyer ces livres, les textes les plus rétrogrades religieux, ils vont arriver. Les années 80, palais de la culture. Il y avait une foule monstre parce qu'il y avait une exposition dans les livres religieux. Enfin, quand même loin pour se moquer, et comme si c'était la Bamika, parce que c'était les livres emmenés par l'Arabie Saoudite. Qu'est-ce qui s'est passé? Donc il y a eu un travail, vous savez, pour changer. Ils ont fait plus que ça, ils ont déplacé le bab تاع الكعبة. Bien sûr, الكعبة تاع الذهب. absolument. نحاوه وجاو ils l'ont exposé في قصر الثقافة فوق تشاد. Et ils ont effacé toutes les traces. Ils ont effacé toutes les traces du prophète. Il n'y a plus rien. C'est maintenant Mecca Disneyland. Yahkou, voilà. C'est les grands hôtels, c'est les grandes avenues. Il n'y a plus rien. C'est-à-dire, il n'y a pas d'histoire. C'est eux qui, à partir de quel moment, l'histoire, c'est à partir du moment où l'Arabie Saoudite a décidé que c'était elle qui représentait l'islam. Et là, on a eu les prédicateurs, on a eu les cassettes, les livres, et tout ça. Donc, quand vous dites que les femmes, elles sont contre, elles sont occidentales, elles sont d'accord avec la situation du monde. Et bien sûr, quand vous naissez et quand vous grandissez, on vous met dans la tête à chaque fois, vous êtes d'accord parce que vous voyez autour de vous, tout le monde dit la même chose. Ce qui est pire, c'est que l'idéologie dominante, elle est rentrée dans vraiment une bigoterie incroyable. Et entre le discours officiel et la réalité, il y a quelqu'un qui nous disait, qui était dans les importations, il nous disait que les importations d'alcool, elles ont été multipliées par 10. Il n'y a rien de débat. Alors vous voyez, entre les discours et la réalité, ça n'a rien à voir. Donc, quelqu'un nous disait aussi les femmes l'honneur. Pourquoi vous voulez mettre sur les femmes l'honneur? Moi je veux être juste une citoyenne qui élève mes enfants, mes petits-enfants, mes petits problèmes. Il n'y a pas de... tout le monde est responsable de l'honneur. Moi, par contre, si on doit mettre l'honneur quelque part, dans une société ou là d'un pays, c'est une société qui est capable de créer, d'être autonome, de se suffire à elle-même, d'avoir une création scientifique, culturelle, de prendre en charge correctement ces catégories les plus fragiles, c'est-à-dire les handicapés, les malades, etc. C'est pas dans la femme, là, elle doit être comme ça, ou elle doit être... Non, c'est pas ça. C'est une société qui est capable d'apporter à sa population un mieux-être. Je ne dis pas un bien-être, je dis un mieux-être. Qu'on ne se sent pas insulté, quand on voit les bidonvilles, qu'on ne se sent pas insulté quand on voit des gens, des femmes avec des enfants dans la rue. La famille, patati, les constructions nationales, quand vous voyez une femme avec des enfants dans la rue. Maintenant, ce qu'il faut, c'est un État, mais un État solide, qui protège les catégories les plus vulnérables. C'est ça qui est le plus important. C'est-à-dire qu'on n'a plus avec le discours ronflant, on est les plus beaux, on est les meilleurs, on est les plus musulmans que les autres, etc. Je crois qu'il faut arrêter ce discours-là. C'est fini. Voyons notre réalité. Essayons de régler des problèmes. Et là, on ne peut régler nos problèmes, c'est-à-dire arriver à quelque chose d'autre, que si on utilise toutes nos intelligences, toutes nos capacités, toutes nos ressources, les femmes, les hommes, les grands, les vieux, les blancs, les tous. حبيت برك نزيد كلمة. كنت نتكلموا على علاش رانا هكذا. شوف هذيك التناقضات اللي رانا نعايشوها باغ اكزومبل مع ليميغراسيون نوار l'africaine. C'est grave. C'est grave, qu'est-ce qui se passe?
كيفاش سيت بيرسون يروحوا يدخلوا على امراه ويغتصبوها قدام راجلها في براكه؟ علاش هما يقبلوا ولا واش كنا لي زالجيريان ماشي كنا حنايا نشكو من العنصريه في اوروبا، من العنصريه ضدنا؟ مي هذا كله مع بعضه كما كانت تقول الاخت لي كله، لانه الضعف البشري، ضعف الدوله، ضعف المجتمع، الواحد كل واحد الانانيه نتاع الشخص، ولا كل واحد يشوف غير عمره، ما يشوفش الاخر، ما يقولش كلمه الحق، ما يتحداش. وعلاش نروح انا غير لي زافريكان؟ نهار اللي كانوا يجوا يدوا للبنات الجبال ويغتصبوهم باسم الدين، ما كانش واحد يهضر، ما كانش حتى واحد يهضر. دي فيات دو 17 دو 15 دو 14 يطلعوهم من الجبال، يخرجوا الفتاوى التبريريه ويبرروا ويقول لك من هادو سبايا مش عارفه. علاش حنايا يهود؟ مو حتى اليهود مجتمع عنده دين، والدين اليهودي مذكور في القران. ويقول لك اللي ماهوش مسلم لازم يامن بالكتب والرسل ولا ما يكونش مسلم. بالكتب والرسل السابقه حنا كلش نطبقوا، حتى المسلمين اللي ما نتفقش معاهم لازم نغتصبهم ونقتلهم. اذا الفكر راهو صعيب انه تكون عندك سياسه لتخدير الشعوب. سياسه كي كنت نقول قبل تخدير الشعوب ما هيش فقط سياسه وطنيه، هي سياسه دوليه. امريكا خدت شعار من افغانستان باش كل الشعوب باش تدخل تحت يدها تحت رجلها هي تكون عن طريق التخدير الديني. لي غروب ارمي في العراق وفي سوريا شكون مدعمهم؟ مش اسرائيل يدعم فيهم اكثر من اللي يدعم في لي غروب الاخرين. شكون يدعمهم وشكون يجند فيهم وشكون يعطيهم السلاح؟ ماشي امريكا، ماشي السعوديه. إذا هذه كلها إشكالية لازم نشوفوا وش هو المستقبل تاع المجتمعات الآن، سواء كانت مسلمة أو عربية أو المجتمعات نتاعنا بالذات اللي رانا نعانوا منها. مشكل كبير وخطير. من الذي كان يعتقد أن الإرهاب يوصل أوروبا بهذا الشكل باسم الدين ويكونوا الإرهابيين من أوروبا؟ هذا علاش كنا نقولوا أنه التطرف الموجود في أوروبا راهو أكثر من الجزائر ويجينا من عندهم. شكرا. أنا حبيت نضيف شيء بسيط يعني لو سمحتم. يعني الحالة أو الوضعية الدونية تاع المرأة اللي متجذرة في ذهنيات كثير، ما عندناش رقم حقيقي أو رسمي، ولكن نظن أن أغلبية يعني اليوم عندنا من الجزائريين يعتقدوا بدونية المرأة، بأنه هذا الموضوع في الجذور تاعو ديني. لازم نعترفوا بهذا الموضوع لأنه يدرس في المدارس. المدرسة تاعنا مازالت داعشية مع الأسف. المدرسة تاعنا راه يدرس الدستور يهضر على المساواة، والمدرسة تدرس اللا مساواة وتدرس دونية المرأة. لما يجي الشيخ في المدرسة يشرح لهم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض ورفع، يعني ما كاش كيفاش التلميذ هنا يخرج بفكرة المساواة. أنا في حياتي كامل عمري ما جاء الشيخ في مدرسة شرح لي الدستور أو مادة في الدستور تاع المساواة. كلهم يجيو يحكيوا الأمور الدينية هذه اللي فيها. والمشكلة إنه هذه الأشياء يعني سواء مثلا النصوص تاع الطلاق ولا النصوص تاع الميراث ولا النصوص نتاع الولي في الزواج وكيحون بإذن أهلهن إلى آخره، لا زواج إلا بولي إلى آخره، سواء في القرآن أو في الأحاديث. هذه الأشياء كلها تحتاج إلى إعادة نظر. وكذلك قضية تعدد الزوجات، وانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث إلى آخره. هذه نصوص تاريخية تناسب تاريخها، تحتاج إلى إعادة قراءة، تجديد قراءة جذرية. وإلا إذا من لا يعاد النظر في النص الديني وبالخصوص القراءة نتاعو وتجدد قراءته، لا يمكن نخرج من هذا الوضع، مستحيل. لأن الدين هذه القراءة المغلوطة وهذا هذا اللونسينيوم، هذا التعليم المنحرف للدين يبقى يأثر. لأنك أنت ببساطة هو يسكتك. كيش تقول لك تعرف خير من ربي؟ يقول لك tu peux pas savoir plus que Dieu. ربي يقول أنت ما تعرفش خير منه. دونك هنا النقاش يغلق. النقاش يعني الارغيومون ساكري، الحجه التقديسيه تغلق النقاش، لانه هو ياخذ ما يستفيد من النص، ما ياخذش كل الايه، ما ياخذش كل النص، وما يستدعيش التاريخ تاع النص. تاريخ النص، كل ايه عندها سبب، اسبابها الواقعيه اللي دفعت الى ظهورها. ما علينا. المهم si vous avez d'autres questions ou d'autres commentaires تفضلوا. Par rapport à l'expérience tunisienne, par exemple,
la Tunisie. Oui. La Tunisie elle a pu atteindre des objectifs mais Ah oui, oui. dernièrement, récemment. Oui. Non, la Tunisie déjà C'est depuis. la particularité, on est presque la même société. لا تونيزي دوبي 56 هي سبقتنا. تونس راهي من 56 من الاستقلال تاعها حسمت تونس بلد لا ينافق في الحداثه. سي كلير. حنا سياستنا في التعامل السياسي تاعنا مع الحداثه تعامل منافق. ايبوكريت. حنا منافقين سياسيين بالمعنى السياسي. تونس بورقيبه ماشي منافق سياسي. لما حسم قال المراه اعطوها حقوقها. ما كانش هذه التعدد من 56 كي كانت الثوره الجزائريه. مازالت الجزائر تكافح باش تخرج فرنسا. تونس كانت حسمت في الامور هذه. ما كانش اللعب. بورقيبه قال لهم يحب يقرا الدين يروح الجامع. اليهودي يروح للشنوغه تاعو يقرا دينه. المسيحي يروح لكنيسته يقرا دينه. المسلم يروح للمسجد يقرا الدين. المدرسه لا تدرس الدين. المدرسه تدرس العلم والمعرفه. هذا بورقيبه في 56. لما احنا كنا نضحكوا عليهم ونقولوا عليهم سفنجه فوق سفنجه ونضحكوا على تونس كانت حسمت امورها. elle était déjà sur les rails. c'était un pays qui était déjà sur les rails. احنا كنا مازلنا نحكيو انا مانيش لا حبيت نرجع لبورقيبه. كان وقتها مودان من كل الدول العربيه. كان مودان كان خاين. قضيه فلسطين برك نروحوا بعيد 47 هو قال لهم اعترفوا بتقسيم 47 رفضوه وحطوه خائن القضيه. الان هم يمدوا في القدس يمدوا هكذا. فبالتالي علاش قلت لك انا التراجعات والتنازلات والتخدير لانه مش من قضيه قناعه. قضيه فقط مصالح تمشي. هذا ما كان. هذاك الوقت مسكين حرقوه درك راهم يديروا اكثر منه. بصح ما همش قادرين يديروا في الجوهر راهم يديروا في الشكل. Je crois qu'on ne peut pas comparer avec la Tunisie. La Tunisie, l'Algérie, elle a été complètement détruite par la colonisation. L'Égypte, elle a conservé ses structures sociales. C'était juste un protectorat, c'était juste le bey qui était remplacé. L'Algérie, elle a été détruite, c'est-à-dire dans ses fondements, dans ses racines, dans sa culture, dans sa langue et tout ça. Donc on ne peut pas comparer. Mais on avait les moyens d'avancer. On avait une idéologie de justice. Vraiment, c'était ça, c'était l'émancipation, la liberté pour tout le monde, l'émancipation, l'égalité. Par exemple, nous, on pouvait pas, on disait, sinon, tu vois, ça, ils peuvent utiliser le tourisme. Là, on ne peut pas utiliser le tourisme, on ne voit pas les Algériens en train de servir les étrangers. C'est ça. Parce que pour nous, c'est l'égalité. On n'a pas à servir les autres. Mais actuellement, on est arrivé à un autre stade, mais c'est le déni. C'est-à-dire qu'on ne veut pas passer le cap. On fait comme si. C'est-à-dire on se cache les yeux, etc. Mais on ne peut pas avancer. On ne peut pas avancer. On est devant un mur maintenant. Soit on reconnaît qu'il faut changer les choses, il faut changer les structures de pouvoir, il faut avoir un parlement représentatif, il faut des gens, une école qui soit une école et non pas un truc de formatage des esprits à répéter ce que dit le maître, etc. À tous les niveaux. Parce que c'est avec l'image toujours qu'on veut donner entre les discours, la loi ce qui est publié, etc. On signe des conventions, mais on fait des réserves, on ne peut les appliquer. C'est-à-dire on peut donner toutes les garanties à l'étranger, aux ONG, etc. Tout va très bien, mais l'application réelle, concrète, elle ne concerne pas les Algériens. C'est ça qui est le plus grave. Mais moi je pense que cette idée d'égalité, cette idée de citoyenneté, allez, on ne va pas parler d'égalité, la citoyenneté, allez, vous êtes citoyen, je suis citoyen. On va demander des comptes, que l'État rende des comptes, que les institutions rendent des comptes, c'est-à-dire qu'est-ce que vous faites? C'est ça notre rôle, c'est ça notre mission. C'est ça notre mission. Or, si la moitié de la société, elle s'arrange du code de la famille, du statut de mineur, c'est comme si on acceptait, c'est-à-dire comme les lois racistes. On peut très bien vivre avec des lois racistes, c'est-à-dire il y a les blancs et il y a les noirs. On peut comparer la situation pour les femmes. C'est comme ça. Malgré tout ce que vous pouvez dire, malgré n'importe quelle position sociale qu'elle peut avoir dans une institution, elle peut être présidente de la cour,
Hein, il y a eu des présidents de couple, mais elle est soumise au code de la famille à son statut populaire. C'est-à-dire que tant qu'on ne se rend pas compte que défendre, revendiquer l'égalité de tous les citoyens et citoyennes, ça c'est pour tout le monde, c'est pas uniquement pour une catégorie. لازم تكون عندنا الشجاعة aussi باش tout le monde شجاعة pour dénoncer les inégalités. ماشي ما نقبلش كيما ما نقبلش عليا انا راجل ما نقبلش على المرأة هذيك. كي تكون عندنا هذه الشجاعة pour dénoncer نقولوا باللي رانا المجتمع يمشي. لكن إذا كنت نشوف العجب ونسكت ومن بعد نجي نقول ما تغيرتش ما تقدرش تتغير برجل وحده. حنايا رانا نناضلوا ونتعبوا اون في تو بور شونجي لي شوز. لكن اذا كانوا الرجال ماشي معانا اذا كان الرجال هما نفسهم ماخذين موقف ضدنا ماهوش ممكن نديروا مقارنه مع تونس. تونس الرجال معاهم كي يخرجوا النساء باش يعيطوا على حاجه لي زون افيك يساندوهم يدافعوا عنهم. دي فوا تسمع الديسكور تاعهم تلقى اكثر من تاع النساء. انا كنت ننتظر مثلا يكون عندهم ردة فعل على الغيطاج اللي اعلن عليه رئيس الجمهوريه التونسيه. لقيت الرجال يدافعوا عليه اكثر من النساء. نعم سي فغي دركا رانا معاه ولا مانيش معاه حاجه اخرى. نتكلم على القضيه كيفاش راهي مطروحه في تونس. فاذا ما فيش مجال معناها مجال انه الراجل التونسي نضحكوا عليه ما نضحكوش عليه نتمسخروا بهم ولا ما نتمسخروش بهم يبقى عنده فكر عنده موقف. احنا ما عندناش رجالنا ما عندهمش هذا الموقف. في بيته يحب يكون يروح على يتحايل على القانون يروح يكتب لبنته يكتب لها باش تورث بصح ما يحبش يتكلم مع عدم قانونيه الوراثه قانون الوراثه. يروح يتحايلوا كم من واحد نعرفوا بلي راح يكتب لبنته في حياته يورثها قبل ما يموت. خاطر على باله كي يموت رايحه تدي الربع الربع ما حاجش تدي النص مع اخوها يروح يكتب لها واحد هاو يتحايل على القانون بصح باش يتكلم ما يتكلمش. وفي بزاف حاجات مش غير في هذه. اذا احنا عندنا رجال متواطئين يعني كي لما تشوفوا لما واحد ما عندوش موقف واش معناه متواطئ. لا موقف هو تواطؤ. درك عاجبه مش عاجبه متفق مش متفق. بالنسبه لنا احنا انا نحكي لك على في تعديل قانون الاسره طلبنا كانت ماده اساسيه انا كنت ضدها بشكل رهيب جدا وهي طاعه المراه للزوج ولاهله. ماده اولى في القانون تصور طاعه المراه للزوج ولاهله مش فقط لرجلها حتى لعائلته يعني سكلاف. رحت الاحزاب اللي كانت تعتبر تقدميه منهم الامدياس ومنهم رحت لهم امضوا لنا باش نديروا 1 مليون سيناتور لتغيير بعض المواد في قانون الاسره. واحد قال لي حسبه تقدمي ومن الامدياس واش يقول لي باش بنتي تجيب لي راجل تفرضوا عليا في الدار. يا ودي هذا كيفاش ربيتها تجيب لك راجل تفرض. كاين بنت تحب اهلها ما يكونش معاها في زواج. كاينه بنت في الدنيا ما تحبش يكون عندها كتاف سخونين. بصح كاين قضايا راهي تطرح لما هي تخرج تروح مع واحد في الزنقه راك تعس فيها راك تقدر تحكم فيها. كيفاش اون فا ايفيتي تو سي تروك لا كوما لازم نجتهدوا لازم نلقاو حلول. ما نقدرش ونتفرجوا ونقولوا هذه هي لا سوسيتي. لا سوسيتي الا بيزوان دان شونجمون. الشونجمون تجي من عندي من عندك من بافكار كما كنت تقول ماشي هكذا انت قاعد تقول هاي لك لا سيتوياسيون. اوكي شكرا. اذا je pense que ah bon d'autres ok allez-y. Il y a une femme qui va parler. On va laisser parler les femmes. Allez-y madame. ما حبوش يهضروا مصبحنا نحركوا. Eh oui on les incite depuis le matin elles ne veulent pas parler. Allez. Bonjour, tout d'abord. Deux questions. Vous avez parlé de religion et du code de la famille. Comment peut-on apporter des modifications à ce qui a été cité dans le livre saint au sujet de la polygamie, de la tutelle, de l'héritage? Donc, êtes-vous inspiré par notre lecture du livre saint, du Coran,
dans ce sens, ou bien êtes-vous inspiré tout simplement par l'égalité des sexes, par l'émancipation et la liberté de la femme? Dans ce cas, et par bien sûr la liberté individuelle. Dans ce cas, que peut-on dire au sujet du livre saint, le Coran, et son rôle envers la femme? Devons-nous, est-ce qu'on devrait séparer la religion de la société, de la politique? Ma deuxième question. Ma deuxième question. Ne pensez-vous pas que pour lutter contre les fléaux sociaux, nourris et alimentés par la violence, puisque vous avez parlé de la violence, il faudrait d'abord commencer par libérer les esprits des conditionnements, déjà. Pour cela, par quoi faut-il commencer? Par la famille, par exemple? Voilà, je vous remercie. Il y a une paralysie, oui. Non, non, c'est parler au chez Simao. Bonjour. En fait, je voulais rebondir sur la question de la situation de la femme dans le monde entier. C'est-à-dire qu'il y a ce discours, on a tendance à croire que c'est le cas uniquement chez nous. Alors c'est le cas dans le monde entier, c'est-à-dire on finit pas de le dire. La domination de l'homme par la femme, elle existe dans le monde entier. C'est le système le mieux partagé par tous les pays du monde. Il n'y a qu'à voir ce qui se passe par exemple en France, avec les derniers événements, avec le mouvement MeToo, ce qu'on appelle dénonce ton corps, et ainsi de suite. C'est-à-dire la remise en cause. Une question normalement qui doit être généralement la question du harcèlement, la question des violences et tout, ce sont des questions qui rassemblent. C'est pas comme la question de l'égalité des sexes. C'est-à-dire dans un mouvement pareil, il y a la convergence de beaucoup de tendances, si vous voulez. C'est-à-dire qui partagent, qui disent non aux violences faites aux femmes, non au harcèlement, et ainsi de suite. Mais vous avez vu par exemple dans la Tribune du Monde les 100 signataires, notamment les grandes actrices et tout, qui ont dénoncé la campagne qui dénonçait l'harcèlement sexuel. Quand il s'est agi de personnalités dans le cinéma, de gens connus, ainsi de suite. Donc c'est quelque chose qui est partagé dans le monde entier. Concernant l'Algérie, je pense qu'on est dans une société où il y a plein de contradictions, comme toutes les sociétés. C'est-à-dire on ne peut pas dire uniquement qu'on est dans un recul énorme. Il y a des périodes d'avancée, il y a des périodes de recul. Les femmes sont partout, dans tous les domaines. Dans les luttes, elles sont en avant-garde. C'est-à-dire qu'il n'y a qu'à voir les luttes concrètes d'aujourd'hui. Les médecins, les enseignants, c'est les femmes qui sont en avant-garde. C'est elles qui affrontent la police, c'est elles qui se battent, c'est elles qui ont plus de combativité. Elles sont majoritaires, donc elles sont là, elles sont présentes et on ne peut pas dire le contraire. Concernant les lois, il y a eu des mobilisations, il y a eu des avancées, même si ça reste vraiment insuffisant. Mais quand même, il y a eu des avancées grâce aux mobilisations et grâce à une réalité objective qui est celle de la présence des femmes dans les milieux du travail, à l'université, à l'école. Par rapport à la faillite, elle n'est pas uniquement la faillite, elle n'est pas due uniquement aux conservateurs, aux islamistes, ainsi de suite. Il y a les démocrates, c'est-à-dire à chaque fois qu'il y a un événement, je vais vous citer un exemple, la femme élue à Mila par exemple, celle qu'on n'arrêtait pas de critiquer par rapport à sa physionomie, est-ce que c'est un homme, est-ce que c'est une femme? Même certains féministes sont rentrés dans le jeu, ça veut dire le transgenre, c'est quoi cette femme, ça veut dire au lieu de la critiquer sur son programme politique, le programme de son parti, on s'est mis, ça veut dire même certains féministes n'ont pas été épargnés par cette vague misogyne, sexiste et tout. C'est dire le poids de la misogynie, le poids du sexisme dans notre société au niveau des mentalités
Il y a qu'à voir aussi l'événement récent, la polémique sur les propos de Naïma Salhi, ça veut dire on se retourne toujours sur ses histoires, sur son passé, l'illégitimité de son fils, je ne sais pas quoi. Sur, ça veut dire ça démontre un élu dans le Parlement qui s'est mis à insulter cette femme, ça veut dire avec des propos vraiment aberrants. À la télévision, la même chose. Et ça vient de la part de qui? De la part des démocrates. Ça veut dire, je voulais souligner, ça veut dire l'importance de ce point sur le niveau des mentalités, la misogynie, le sexisme qui existe, et pour dire qu'on n'est pas sorti d'auberge sur ce plan. Je suis d'accord. Voilà. Merci. Merci. Vous voulez répondre? Ce que je voudrais dire, c'est que effectivement, on a parlé au départ de toutes ces contradictions, mais moi, ce qui des fois me désole, c'est qu'on voit dans la presse, on voit sur des événements qui sont montés en épingle uniquement pour parasiter l'espace public. C'est-à-dire qu'au lieu de parler des problèmes de fond qui se posent, on va parler de cette députée qui a dit je ne sais pas quoi, elle peut dire ce qu'elle veut, on s'en fout. Hein, c'est ça, c'est-à-dire qu'on perd l'essentiel pour ne retenir que des détails, que des petites choses. Il me semble que ce qu'on doit débattre, c'est des problèmes de fond, c'est-à-dire le rôle des médias, ça c'est essentiel. On voit comment les médias ont détruit la capacité critique d'une grande partie de la société. C'est vrai. Les gens sont là qu'à répondre avec des clichés, avec des stéréotypes. C'est-à-dire, où est l'esprit critique? Moi, ce qui me pose problème, c'est qu'à l'école, on ne développe pas l'esprit critique de l'enfant. Moi, je vois mes petits-enfants, mais l'esprit critique, où il est? Ils n'aiment pas la lecture, par exemple. Alors qu'on sait très bien que ce sont les livres qui ouvrent au monde. C'est les livres, tous les livres, quels qu'ils soient. Donc, pour moi, il faut vous avez peut-être raison sur des points que vous avez dit. Si vous les dites, c'est que vous les sentez comme ça. Mais moi je me dis, qu'est-ce qu'on peut partager? Qu'est-ce qu'on peut partager comme principe? C'est ça qui est le plus important. Est-ce qu'on est contre la violence, contre les catégories vulnérables? Est-ce qu'on est pour l'égalité? L'égalité, ce n'est pas quelque chose de formel. L'égalité, c'est vous avez droit à postuler pour tel poste, et bien vous avez droit. Je sais pas, je dis peut-être tout à l'heure, par exemple, on nous sort à chaque fois, les femmes ici en Algérie sont mieux que dans les pays développés, parce qu'ici on a l'égalité de salaire. C'est vrai, on a l'égalité de salaire au recrutement, mais après c'est fini. Après les hommes vont grimper, ils vont être promus, ils vont connaître des promotions, et les femmes elles vont stagner. Regardez, j'ai travaillé un peu sur les ingénieurs des pétroles, et vous voyez comment, moi je trouve que c'est un gâchis, que toutes ces personnes, ces filles qui ont été formées dans les pétroles pour travailler sur le terrain, elles sont dirigées vers les bureaux, à la limite je suis à l'informatique, etc. Mais alors qu'elles ont mis toutes leurs études, leur énergie, c'est pas rien de travailler sur les pétroles, dans tout ce qui concerne ce domaine-là. C'est un secteur moderne, c'est un secteur très important pour l'Algérie, et bien on les dirige vers les bureaux. Donc vous voyez, c'est ça qui est important à débattre. Maintenant, à propos de la religion, ça moi je ne veux pas aller sur ce terrain-là parce que ce n'est pas ma spécialité. Voilà, M. Diamantré, il est là. Par contre, moi je pense que si on est musulman, on n'est pas musulman, là c'est autre chose. Mais si on est pour la justice, si on est pour le respect de l'être humain, quel qu'il soit, il faut qu'on se dise, cette loi elle pose problème. Comment on va faire pour essayer de trouver des solutions? Nous, on a eu on a beaucoup travaillé, par exemple, sur les mères célibataires. Les mères célibataires, c'est une réalité. C'est une réalité. Elles sont là et les enfants sont là.
Seulement, c'est quoi? La société se dit, oh là là, les mères célibataires, les enfants, vous savez combien ils sont? 4 000 ou 5 000 sur 1 million de naissances chacun. C'est rien du tout. Cette petite poignée d'êtres humains, de bébés, comme vous le faites. C'est incroyable. Comment ces femmes sont rejetées? Comment ces femmes, on leur dit, ah oui, on va vous faire une aide par l'APC, etc. Mais c'est pas vrai. Le texte n'est pas applicable. On parle par exemple de la pension. Vous savez que les femmes, pour les femmes divorcées, certaines n'arrivaient pas à obtenir la pension alimentaire des enfants. C'est pas tahoum, hein, c'est les enfants. C'est-à-dire il faut les nourrir, il faut les vêtir, il faut les envoyer à l'école, etc. Il y a une loi, très bien, 2015, qui a créé le fonds de pension alimentaire. Nous, on a dit c'est très très bien. Ça fait 2 ans. Ça fait 2 ans. On n'a pas encore vu le résultat. Ils ont pris, je crois, 1 ou 2 wilayas pilotes, mais Alger, il n'y a rien encore. Dans beaucoup de wilayas, il n'y a absolument rien. À chaque fois, je dis, mais vous nous avez dit que les femmes, vous avez dit que la loi, regardez, mais moi, je suis de faire la pension d'Adrel, etc. Sans vous parler de tout ce qui s'était passé, des débats qui s'étaient passés avant la promulgation de la loi, avant le vote de la loi. C'était les femmes pour divorcer, elles vont en profiter pour se faire entretenir, c'est pour les mères célibataires, des aberrations. Mais dire que ce fonds de pension qui concerne les enfants, la pension alimentaire des enfants, ils ne s'habillent pas, mais ça fait rien. أنا عندي 2 بوان. كاين أخت تكلمت على ما هو مشترك عالميا لنساء العالم، وكاين الأخت تكلمت على الدين. ما هو مشترك عالميا حتى واحد ما قال باللي احنا رانا وحدنا في العالم، عندنا مشاكلنا وعندنا أشياء مشتركة مع العالم وعندنا أشياء خاصة بنا. لكن النساء في العالم والرجال في العالم يشتغلوا باش يغيروا الواقع، احنا ما نشتغلوش. هذا هو الفرق. لما نتكلم عن لا فيولونس في فرنسا اعتقد كل دقيقه كاين امراه فيولي ولا امراه معنفه معروفه. في الامريكان لا ميم شوز، حتى في الدول الاسكندنافيه اللي هما لي ميور بي دون لي دروا لوا عندهم العنف. بصح نقول لك مثلا كندا العام اللي فات 40 مليار دولار كندي صرفت على النساء المعنفات. واش عندك انت يصرفوا على النساء المعنفات؟ فتحنا سنتر في تموشنت باش نقدروا نستقبلوا فيه المعنفات ونراعيوهم نفسيا وفكريا ونداويوهم. حتى احنا حاب يعطينا ني لو تيغا ني لوكال ني مساعده. يفالي لي زورغانيزاسيون انترناسيونال اللي يعطونا مساعده باش نفتحوا السنتر. تليفون فيغ ما حبوش يعطونا لا لين باش نسمعوا النساء اللي يشكيوا لنا واللي يعيطوا واللي يبكيوا واللي مضروبات واللي معورات واللي مكسرات واللي لا ديفيرونس. واش عندنا احنا واش عند الاخرين؟ مش لانه ما عندهمش لا ميم سيتوياسيون، ما عندناش نفس الحلول، ما عندناش نفس الاهتمام بالقضايا. هذا هو المشكل. مش مشكل لانه احنا وحدنا في العالم، احنا عندنا برك مشاكلنا، هما عندهم مشاكلهم، احنا عندنا مشاكلنا، بصح احنا مع الاسف ما نجتهدوش باش نلقاو الحلول لمشاكلنا. نرجع للاخت اللي تكلمت على عطات اكزامبل تعدد الزوجات. الايه الكريمه واش تقول في تعدد الزوجات؟ وعلاش انا قلت من قبيل وانا نقول اسباب النزول، كل ايه عندها سبب النزول. كي جات الايه جات في وقت الحروب الاسلاميه والفتوحات الاسلاميه والشهداء وبقاء السيدات بدون ازواج واطفال بدون اباء. الايه جات تقول وان خفتم في اليتامى، تبدا وان خفتم في اليتامى، ما تبداش من عندكم حق الزواج وزوج، تبدا وان خفتم في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم. معناها انه المنكحات او النساء اللي رايحين يتزوجوهم هما النساء اللي عندهم مشاكل، اللي عندهم اطفال، باش يحميوهم ويحميوا اطفال. لقيتي انت واحد يروح يتعدد الزوجات، يجيب مرة عندها اولاد، يروح يجيب طفله تاع 14 سنه
إذا هذا هو الاجتهاد اللي احنا نتكلموا عليه. عندك النص باين واضح، وعندك الاجتهاد اللي كيف انت تخلي القانون يحمي هذا الناس من الاشكالات اللي تستغل باسم الدين. انا من قبل وانا نتكلم نقول استغلال الدين، ما رانيش كاتيجوري 100% بلي الدين ما يصلحش. من الناس راهي تستغل في الدين، الفتاوى، الفقهاء استغلوا الدين من بدايه اللي بدات الدين، هما يستغلوا في الدين. وحي قراي الكتب الدينيه واجتهادات الفقهاء وتشوفي المراه شيطان، المراه مش انسان، ما تكزيستيش. مره انا في التسعينات كنت ماشيه في دودوش مغرد، لقيت واحد لاشان تيريبل على لا بيبيوتيك هذيك اللي قدام سوتيغا هذيك. جيتي والله وكاع الخاوه باينين على ليبوك كانوا كاع يلبسوا هذاك اللباس والغاشي اللي هنا. قلت والله جو في رونتري جو في فوار كيس كيل. دخلت لقيتهم دايرين لاشين على واحد الكتيب قد هذا. واش كتيب واش يقول؟ شريته، رحت درت لاشين غزمه كانوا نساء وحده ورجال واحد، فوت فاسيلمون شريت الكتاب رحت قريته. واش يقول؟ واحد يفتي يقول المراه تخرج في 3 حالات فقط للشارع، في ثلاث حالات. احنا نعرفوا بلي كانت الجزيره العربيه كانت صحراء، كانوا الناس كل برا، كانت خيمات، ما كانش اللي يخرج وما يخرج. في 3 حالات. واش هي؟ عند الولاده، عند الزواج، وعند الممات. هذا الفقيه انا رحت كتبت مقال قلت هذا الفقيه دخل في علم ربي يكون عينه يقول هذا الكلام كان يقولوا في القران، ما قالش بلي المراه تخرج في 3 حالات. حدد لناش الاقامه، هذا حدد لنا الاقامه. باي حق انت تحدد لي الاقامه تاعي؟ شكون عطاك هذا الحق؟ غدوه من ذاك جاني تهديد وجاني كفن وجاني تليفون وجاني لكن يكون عندنا جرأة لنقاش الأشياء. ما عندناش الجرأة لنقاش الأشياء. حتى اللي متدينين هنا ويعرفوا الدين ما يناقشوش لأنهم يخافوا كاع يحطوا راسهم في التراب. لازم يكون عندنا شجاعة باش نقولوا ديننا هاوش فيه إيجابي وهاوش أضافوا له الناس اللي يدعيوا الدين. هذه مشكلتنا الحالية، مش مشكلة المجتمع فقط مع المشاكل المجتمعية المطروحة. مشكلة المجتمع مع الفكر ومع الإضافات ومع استغلال الدين بكل الطرق. استغلاله في الجهاد، استغلاله في القتل، استغلاله في الأسر، استغلاله في نكاح النساء، استغلاله في كل شيء. كل يوم فتاوى قرأ. لا أحد قال لك أنه الدين ما كل حق، كل إنسان عنده حق أنه يدافع على دينه ويتمتع بدينه، ولكن ما تفرش عليا رأيك أنت في الدين، مش ما جاء في الدين، رأيك أنت في الدين. لأنه أنت شفت الدين بطريقتك هذه لازم تفرضوا عليا أنا نمشي فيه. نو، هذا هو الإشكال المطروح. كيفاش نستطيع أن نصفي الدين من هذه الإشكاليات؟ كاين ناس أخرين يقولوا مراجعة أسباب النزول، لأنه السبب اللي جاء فيه النص في الوقت الفلاني ما هوش هو الحالة الفلانية الآن. كاين كل واحد واش يقول. حنا نقول أنا خليني غير مع النص، خليني مع الإضافات تاع الفقهاء. هما أفراد كما الناس، هما ناس كما المجتمع، كما الناس الكل عندهم اجتهاداتهم، ولكن اجتهاداتهم من منطلقاتهم ومن ثقافتهم ومن ذاتيتهم، مش من النص الحقيقي. شكرا. Avant de passer la parole au monsieur, une petite réponse à la demoiselle qui... Est-ce que vous avez posé une question à moi ou à tout le monde? À tout le monde, d'accord. Là, je ne serai pas long. Donc, ce qu'il faudrait dire d'abord, c'est que bon, mon point de départ, je suis islamologue, je n'ai jamais mis les pieds en France, pour vous dire. ما رحت لفرنسا، انا فرنسا ما نعرفهاش، نقرا عليها بزاف بصح ما حطيتش رجلي فيها. Et je suis pas contre. انا قادر كاش نهار نروح. Mais bon, c'est pour vous dire que mon point de départ, ce n'est pas les mouvements d'émancipation de la femme, ni on va dire l'atmosphère internationale favorable aux droits des femmes, etc. Non, c'est pas ça. Mon point de départ, c'est le texte. Moi, je suis islamologue. Mon job, c'est de lire les textes et d'essayer d'en sortir des idées qui soient compatibles avec notre réalité ici et maintenant.
الان وهنا ماشي من بعد والاخره وكاع نو نو هذيك سي نوتر هيستوار الاخره واحد ما راه عارف واش فيها وواحد ما على بالوش راح يصرى فيها مي مشكل الناس هنا والان احكي لي معايا هنا بون بروميير بوين دوزيام بوين لو تكست نو دي ريان دو لوي ميم جيب القران دركا جيب المصحف حطيه 1000 سنه ما ينطقش لو تكست نو دي ريان دو لوي ميم النص الفقيه هو الذي ينطقه والفقيه ينطق النص يقول لك واش راه يقول لك النص بناء على واش قراه هو اذا هو حبس في الابتدائي دماغه يحبس في الابتدائي وراح يقرا لك القران يفسره لك بذهنيه الابتدائي انا اطرح سؤال هذا الناس كلهم اللي راهم يفتيوا في الجزائر في القنوات وفي الجوامع وخارج المساجد وفي كل مكان ما هو مستواهم واش قراوا وين وصلوا اغلبهم ما عندوش بكالوريا اغلبهم ما عندوش بكالوريا كيفاش هذا يجي يقول لي واش راه يقول القران كيفاش واش من مستوى عنده باش هذه وحده ثانيا وثالثا لي تكست il faut les textes sacrés il faut les contextualiser parce que le texte il a un contexte النص ظهر في واقع والنص عنده واقع تاريخي هو بالاساس جاي خاطب هذاك الواقع التاريخي هذاك الواقع التاريخي اللي كنت نتكلم عليه دوك قبل نفيسه يعني يجب اخذه بعين الاعتبار لماذا ظهر هذا النص وبالخصوص النصوص التشريعيه وليس فقط تشريعيه احنا كي نجي نشوفوا في الحقيقه كل النص القراني كله عنده تاريخ له تاريخ ومشكلتنا احنا الكبرى اليوم كمسلمين اننا نقرا القران ولكن ماشي نقرا نرتل القراءه سي اوتر شوز lire c'est autre chose nous n'avons jamais lu كما قال يوسف الصديق التونسي ما قريناش القران نرتله on le récite ce qu'on fait nous c'est la récitation c'est réciter le texte lecture on n'a jamais lu le texte bon donc lire le texte ça veut dire quoi ça veut dire que connaître son histoire حنا ما نعرفوش التاريخ نتاعو وكأننا كي شغلنا نتعاملوا مع ولد ما نعرفوش هذا اهله وين تربى وين كبر في الجلفه كبر في تمراست كبر مع التوارق كبر في تمتيجه كبر في العاصمه وين كبر ما تقدريش تتعاملي مع طفل اذا ما تعرفيش البيئه اللي جا منها كما ما نقدروش نتعاملوا مع نص وبالخصوص اذا كان مقدس لانه التقديس راه يؤدي للعنف يؤدي واش كانت تقول ما تفكرش كيما انا وهذا التفكير تاعي انا نشوفه مقدس اذا نقتلك جو تو سي كلير اي نت اذا التفكير تاعي ماخوذ من مصدر مقدس وانا راني نشوف باللي ما افكر فيه هنا مقدس اذا انت تخالفني نقتلك سي كلير وهذا هو الشيء اللي راه قاعد يوقع بالتالي سكي فودغي دونك سي كيفاش نحمي contextualiser les textes et surtout connaître l'histoire du texte لازم نعرفوا تاريخ هذا النص كي نتعامل معاه بتاريخه خارج اذا تعاملنا معه خارج التاريخ نتاعو on va être en déphasage total et en anachronisme total par rapport à la réalité ici et maintenant وهنا ندخلوا في الصدمات والعنف والشيء اللي راه قاعد يصير وما نحميوش النص بلوس حتى النص ما يكونش محمي نبادلوا به ماشي نحميوه برك نردوه فضيحه كما راه الان راه في العالم مسيو سي تفضل صحة. Rapidement, c'est juste pour dire le principe d'égalité, c'est un principe qui est au-dessus de tout. Soit on décide c'est comme ça, soit on décide de le mettre en balance et de faire des signatures. C'était juste pour dire à propos du NDS, si le NDS s'oppose à des pétitions sur les droits des femmes, c'est tout simplement que les droits ne doivent pas être soumis des femmes, le principe d'égalité ne doit pas être soumis au principe du nombre. Ça voulait dire que si les islamistes avaient recueilli 2 millions de signatures, les aiment tableau. C'est-à-dire qu'ils ont 1 million, ils ont 2 millions, ça veut dire que l'égalité, c'est non négociable. Si on avait fait à l'indépendance une pétition pour demander est-ce qu'une bêtou, le Benet est msite. Est-ce que Jose a dit mais Jose, 5 juillet 62, le Benet m'a hoche l'école. Heureusement qu'il y a des gens qui ont pris une décision politique, qui ont dit qui les enfants, les garçons, ils iront à l'école. Ben, c'est ce qui fait qu'aujourd'hui à l'université, on a une majorité de filles qui sortent comme diplômées. Ben, heureusement qu'ils n'ont pas soumis ça à la règle du nombre. Voilà, c'était tout ce que je voulais dire. Je ne sais pas s'il y a d'autres. Sinon, clôture. Ok, c'est bon. C'est bon. اوكي شكرا اذا شكرا نافس الحرش شكرا دليل اعمار
d'abord pour votre présence, pour avoir voulu accepter notre invitation et pour ce qu'elles ont présenté, pour ce qu'elles ont شيء اللي فادونا به. شكرا والى اللقاء في الندوه المقبله. شكرا لكم انتم ايضا على حضوركم. الى اللقاء في الندوه المقبله.